Noo hame cam wir guidman at eyn, hame cam he, and there he spied a saddled horse where nae horse should be. What's this noo, guidwife? Who can this be? Who brocht this horse here withoot the lave o me? A horse, quoth she. Aye, a horse, quoth he. Gawa, ye blend auld dottle carle, blinder may ye be, it's but a bonny milk coo my mither sent to me. A milk coo, quoth he. Aye, a milk coo, quoth she. Well, far hae I traivelled, muckle hae I seen, but a saddle on a coo's back I saw never neen. Noo hame cam oor guidman at eyn, hame cam he, there he spied a young man where nae man should be. What's this noo, guidwife? Who can this be? Who brocht this man here withoot the lave o me? A man, quoth she. Aye, a man, quoth he. Gawa, ye blend auld dottle carle, blinder may ye be, but a bonny milkmaid my mither sent to me. A milkmaid, quoth he. Aye, a milkmaid, quoth she. Well, far hae I traivelled, muckle hae I seen, but a milkmaid wi a reid beard I saw never neen. Yeah, that one before. Bits of it, all right.